Horas. Shalom Amang Inang, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang kami hormati Amang Pendeta Saur Sirait, yang kami hormati Amang Inang Sintua yang melayani di ibadah kita hari ini. Dan kepada seluruh opung kami, papa mama, kakak abang, dan Amang Inang semua yang jemaat yang beribadah pada hari ini, salam sejahtera untuk kita semua. Kami mewakili seksi sekolah minggu bersama dengan adik-adik di sini ingin mempersembahkan pujian sebagai tanda pembukaan kegiatan Parheheon Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Parheheon Sekolah Minggu tahun 2025 kali ini mengusung tema Berubahlah dalam Pembaharuan Budimu yang diambil dari Roma 12 ayat 2. Melalui Parheheon Sekolah Minggu ini, kita berharap adik-adik semakin bertumbuh imannya di dalam Yesus Kristus. Dan adik-adik semakin lagi giat beribadah dan mengikuti seluruh kegiatan yang ada di sekolah minggu. Kami memohon dukungan opung, papa, mama untuk turut mengajak adik-adik sekolah minggu untuk berpartisipasi dalam kegiatan lomba-lomba maupun kegiatan yang nantinya telah disusun oleh panitia Parheheon. Kami juga memohon doa dan support Amang Inang agar kegiatan Parheheon Sekolah Minggu berjalan dengan baik mulai dari pembukaan hari ini hingga nanti puncak Parheheon di 11 Mei 2025. Demikian salam dan informasi yang dapat kami sampaikan. Kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, horas madhita saludna, tapara dema rohado pikirata, marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah, sitopa hita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinar mahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamin na di Banua Gijang. Asi maroham di hami halak naga leon, di idaho nagogo do musunami, sai talu do hami di bahen alani agaleon nami. Di baheni hupangi do hami tuho, sai parguoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari beta. Puli, maka di hulung
Pati ni debata di mingguta ima na dibuat sian konfesi 1936 pasal 12. Ulaon dohot haporseaon. Sian mulana adorang somada bujolmai tu dosa di papakit debata jolmai gabe pangula dohot pangaramoti. Ulaon ni jolma marojahat di debata nasai toktong mangula marhitei mabaor pasu-pasu ni debata tu jolma dohot tu nasa na tinopanai marparbue do tu diri ni jolma dohot tu nahumaliaksa haporsiaon di Yesus Kristus ikon marparbue hon ulaon na denggan na lilu do halak molo dihirim dapotan hatigoran hanguluon hasonangan dohot pasu-pasu ibana alani na mangula ulaon na denggan marhite podaon tau dolhot do asa ringgas jala terampil jolmai mangula jala na niomona gabe pelean na humaliang na tu debata dohot sumarihon na hurangan marhite podaon tatulak do akka ulaon na so hina lomohon ni debata jala asa setia haposan dohot martanggung jawab mangulahon pati dohot hata ni debata ditiki na une dohot na so une lumobi ditiki pangujunan isarana korupsi parjujion panakoon penyalahgunaan wewenang parpangomoan na mator banghu manggais na mamurahu lao mangarugihon halak na asing ido saat na atong rap mangido gugu mahita tu adupan ni debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naumbar tu patikmi amin maret de mahita. Tatopotima dosata nagodangi tuadopan ni debata tapaudu be marohatta martangiang mahita ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami hu parhatutu jala hu topoti hami do dosa dohot pangolosion nami nagodangi tatap mahami marhite asini roham jala sesama dosa nami salutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham
Tuhan Yesus Kristus si Pangulu ami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akana loja jalana sorat. Hupasonang pe hamu, buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu ma sianau, aina labbo doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, ai labbo do augakku jalaneang do dohot na huhapor saton, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maret de mahita. Turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Pesalmen 37 ayat sada 1 ayat 10 sada tajahama marsikat soring. Edde sian si David. Saya unang ma mohop ate-atem mida akka parjahati, jala unang mangiburu ho mida akka siulahon pajukinon. Saya marhapo satu Jahoba maho jala ulahon nadenggan inganan ikon ingon ma tanoi jala radoti haburjuon. Pasahat madalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana pature turehon. Pasobbu ma Jahoba jala ibana pai maima sai unang mohop roham mida jolma namar dohar dalanna mida bawa si ulahon gete-gete. Aina siap do sugut akka parjahati alai saena tewanoni akana makaposi Jahoba do tanoi sugut. Alai saena teanoni akka parlabo giro sugut tanoi jala hahilasononna hina dea ni hadameon ido saatna martua ma tumangion hatani debata jalana upiopsa. Amin. Maredita.
Santo Jesus tahe, sama tua ilibana muse, sono ilibana di Portibio, nami surgo ino. Taha tidakko ma haporsiaut tai songon na hina tidakkon ni dongatta sa haporsiaon di saddok Portibion rap ma hita mandok. Au porsea di debata Jehovah iro ama pargogo naswa tudosan na tuno palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinumuhon si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang soha bubuhan. Iro tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua turudung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai masogat sogot tutanoon mangungumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni alak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa. Dohot dia tai na mendok mulak mangulu sogot daging halak nong mate. Dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabiginga kur Ina Kamis.
Tabigi mati ting. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu Sexagesima tanggal 27 Februari tahun 2025. Topik Minggu Makaholongi musuh. Kosong sada pandidion nabadia. Hurian naing patupahon pandidion nabadia di hari Minggu tanggal 2 Maret tahun 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB. Pendaftaran dohot konseling rapon pandita di hari Jumat tanggal 20 Februari tahun 2025 pukul 17 WIB. Jala asa dibuan mas surat pengantar sian situa wilayah fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir. 02. Pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di Huriata di Bagasan Saminggon Ima. Sada Kamis tanggal 27 Februari tahun 2025 di wilayah 10 Sada. Sada keluarga Nyonya Sitanggang Dinar Ramala Boru Limbong. Keluarga Barita Leonardo Sitanggang. Inang Ervina Yael Febrianti Boru Ambarita. Keluarga Riki Gunan Marbun. Inang Dr. Theodora GO Boru Sitanggang. Keluarga Sopar Peranto Marpaung Inang Ivana Riris Christine Boru Sitanggang. Di Jalan Kebagusan Opat nomor 60A Jakarta Selatan. Waktu pukul 19.30 WIB. 2. Jumat tanggal 20 Februari tahun 2025 di wilayah 12. Keluarga calon situa Alfon John Lumban Batu, Inangino Pentiana Boru Manihuruk. Di Jalan Muhammad Kapisada nomor 57 Jagakarsa, pukul 19.30 WIB. Sabtu tanggal 1 Maret tahun 2025 di wilayah 15. Nah menjabui keluarga situa Gibson Siahaan, Elfrida Melia Boru Aruan, keluarga situa Manahara Simangunsong, Dumaria Agustina Boru Lumban Tobing, keluarga CST Sahat Turnip, Johanna Elizabeth Boru Tambunan, di RSG, pukul 19.30 WIB. Opat Minggu tanggal 2 Maret tahun 2025, wilayah 14. Nah menjabui situa Mulia Simatupang, Inang Dice Maria Boru Situmorang, sekaligus kebaktian penghiburan di ruang fasilitas lantai 3 pukul 12 sampai selesai. 03. Pertanyaan punguan perhalado dohot keluarga PPDK. Pertanyaan punguan perhalado dohot keluarga di Patupa di hari tanggal Rabu tanggal 26 Februari tahun 2025 pukul 18.30 WIB, inganan di RSG. Pinangido tu sudah perhalado dohot keluarga, asaro mandohoti pertanyaan. 04. Update pendataan ulang database Toropni Ruas. Pembahasan update pendataan ulang database Toropni Ruas sian wilayah Sada sahatu wilayah 10 pitu. Imana niuluhon ni pandita rap dohot sude situa calon situa di Patupa di Minggu Sadarion Ima Minggu tanggal 27 Februari tahun 2025 waktu jam 12 WIB sahat tunasidung inganan di RSG pinangido tu sude perhalado asaro mandohoti ulauni. 05. Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta 2025. Marpardomuan tuha putusan Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta nah di tanggal 22/1/23 Juli tahun 2024
dohot haputusan rapot MPSD HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di tanggal 23 Januari 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon Sinode Distrik di tahun 2025 on imana naing dipatupa di hari Senin dohot Selasa tanggal 4 Maret 2025. Waktu pukul 13 WIB sahat tuna sidung. Inganan Grand Forest Hotel Bogor. Pertanyaan bona tahun punguan kor kantate domina tahun 2025. Punguan kor kantate domina naing patupahon pertanyaan bona tahun 2025 imana naing dipatupa di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 pukul 10 WIB sahat tuna sidung di bagas ni keluarga Budiman Cornelius Santiago Hutapea dohot inang Theodora Monalisa Baru Huta Barat. Alamat Jalan Teluk Bayur Sada nomor 8 C Komplek AL Pasar Minggu Jakarta Selatan. 07 Dewan-Dewan 07 Sada Dewan Koinonia 07 Sada-Sada Seksi Sekolah Minggu. Huriata neng patupahon acara pembukaan perheheon Sekolah Minggu tahun 2025 di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 27 Februari 2025 pukul 7.45 WIB sahatuna sidung namaringanan di RSG. Rangkaian kegiatan perheheon Sekolah Minggu tahun 2025 on Boy Mataida di buku Warta Jemaat. 07.2 Dewan Marturia 07.2 Seksi Sending pertanyaan bulanan sending seksi sending neng patupahon pertanyaan sending di hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025 pukul 19 WIB tuaka pedagang pekerja terminal kaum marginal dohot tuaka ruas notarjo di Pakobasion Sending. Pertanyaan dipatupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu, Titingoma Nagabe Undangan. 07.2.2 Seksi Musik. Open recruitment. Seksi musik patupahon open recruitment laho mangisi posisi ima. Sada pemain alat musik, tiup, saksofon, dan trompet. 2 pemain organis, keyboard, dohot pianis. 3 pemain alat musik tradisional, tagading, sulim. 4 song leader. 5 worship leader atau ibadah khusus. Tu akar ruas na berminat boy mamakubungi seksi musik ima Sada Daniel Tapubolon, Hesekel Gultom, Iren Simatupang. Nomor telepon tertera di warta. 07.3 Dewan Diakoni 07.3 Seksi Kesehatan Bank Darah. Marperdomuan nana yang dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu. Pinangido tu sudah ruas ni hurian na bersedia dohot kerelaan laho mandonor hondara na sewaktu-waktu laho mangurupi ruas tanah membutuhkan. Asa dilean madata na marhita na mangisi link songon naung tersurat di buku Warta Jemaat. 07.2 Seksi Pendidikan. Penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-Kanak Terangkasi menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025. Jenjang kelompok bermain umur 3-4 tahun, jenjang taman kanak-kanak umur 4-5 tahun, dohot TKB umur 5-6 tahun. Tuaka jemaat na adong ianakon manang pahopu na marumur songon naong dipatorang diginjang dihimbau asa didaftarhon marhite na makubungi kepala sekolah TK Terangkasi Ruth Agustina Boru Raja Guguk, Nyonya Pangaribuan Amelia Boru Sinaga manang na langsung mendatangi ruang kepala sekolah pada hari kerja pukul 8 sampai pukul 11 WIB. 08 Ruas Parguru. Songon naung diputuson di rapat sermon parhalado na di hari Rabu tanggal 10 Februari tahun 2025 mulai minggu sadarion 23 Februari 2025
Nunga di jalo huriata be gabe ruas parguru na pindah sian huriana asing ima Dr. Lediana Rumiris Puspita boru tapubolon dohot dua halak yanakon nasida alamat Jalan Kalibata Utara 2 nomor 77 RT RW 004 007 Pancoran Jakarta Selatan masuk wilayah Walu. Tatanyakon ma asaboy na sida mendohoti ulaon di HKBP songon naung ditotopon di aturan peraturan jalaboy na sida gabe ruas penuh. Kosong sia siasat gereja atau RPP HKBP. Di hari Minggu sadarion, Minggu tanggal 27 Februari 2025, honaruhut parmahanyon dohot pamisangion do ima Nursanti Niastuti boru Nababan alamat Jalan Ranco Indah nomor 70A RT 004 0002 Jakarta Selatan wilayah 10 alam menggugat cerai dengan saripena nama ralo tu RPP HKBP Baptolu nomor 6.C ruas namonding. Nah di hari Kamis tanggal 20 Februari tahun 2025, nunga jumolomonding amata David tua parsaulian pangaribuan Manang Doli-Doli umur 50 tahun. Alamat Gang Muara Dalam Sada A nomor 17 RT 0 Sada RW 0 Tolu Tanjung Barat Jagakarsa Jakarta Selatan wilayah 10 Tatanyakon ma asatibu tarapul keluarga namar si tahunoni. Ruas ni huriata namar ulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas namar ulang tahun. Hatutubu dohot namar ulang tahun Parsaripeon. Mamukasian tanggal 20 Februari sahatu tanggal 1 Maret tahun 2025. Goar-goar namar ulang tahun, boy mataida di buku warta jemaat. Hata ni debatan nagabe ojahan nilas ni rohatai, dienet dosian po datolu ayat 10. Di tangan siamun nado ganjang ni umur, jala di hambirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid, na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dohot akan namar sahid menahun dohonon nami ma saya dipasu-pasu tu hatai masude pangubation na jinalomuna tibu malum parsahitoni tatiang yakom mana sida asa tumibu malum siam parsahitonon daftar ni namar sahid nama nyonya gelum bantobing boruna 70 Jesi Mangunsong situa Dr. DJ Manurung, Nyonya Dolok Saribu boru Sirait, Nyonya Sitohang boru Simanjuntak, Nyonya Panjaitan Dumaria boru Tapubolon, B. Lumbantoruan, Nyonya B. Sihite boru Sihombing, Nyonya Nenggolan Elida boru Sitorus, Nyonya Siboro Roslinda boru Sigiro, Nyonya Tambunan boru Sitorus, M. Simanjuntak, MT Huta Barat, P. Silalahi, Agus Prangto Nainggolan, Anderina Kartini Borusiahaan, Insinyur Oka Arwan, Nyonya LSM Lumbantoruan Soni Borusilitonga, Situa MT Raja Guguk, Ernawati Boru Manulang, Pento Daniel Siahaan, Nyonya Situa T Siahaan L Borusiagian, Nyonya NOP Sihombing Boru Hutagalung, Nyonya Awe Siahaan boru Panjaitan, Manontang Sibuea, Hotman Sibuea, Nyonya Situa Evangelis Indra Hutauruk, Evangelis Sophia boru Tobing, Daulat Tahir Napitupulu, Situa Priska B boru Hutapea, Nyonya Munte Berliana boru Manulang, Nurdin Manurung, Nyonya Hutauruk boru Simanjuntak, anak dari keluarga Disto Prasetyo Wijanarko Arta Dame Sihombing, Marsakap Huta Barat, Nyonya Simanjuntak Mari boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora boru Simanjuntak. Tikting naso jinahahon dohot parepengon ni huriata, boy mata jaha di tikting nang di parade huriata,
songonima tikting dihita di bagasan samingguon horas. Tabi bikima kur marhuria.
Taparade mapeliata sadaa sadabe marede mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha,
Imana mangaramuti akka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu amanginang. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Huriani Tuhata, jalota ma hatani debata di bagasan mingguta sadarion. Minggu seksagesima ono puluari adorang so haheheon. Tersurat di Evangelium ni si Matius bidu 5 ayat 30 sahak rodi ayat 40. Tapi gema hatani tu hatta nangek ma tapai hutihut. Di bege hamudo hata nama dok, mata do abul ni mata, ipod do abul ni ipon. Alai au madok tu hamu, unang alo hamu na jahat. Molo adong nama mastap hurum siamumi, tarehom ma nang hurummu sihabirang. Molo adong nanaeng mabahen sidir tuho, laho mabua ulosmu, ate nama dohot baju-bajum di ibana. Molo adong manangise, namang guguiho madongani ibana sapal, uloy ma ibana 2. Lehon na mangido tuho, unang tudali, nanaeng marsali tuho. Dibege hamudo hata na madok, holong maroham di dongami, hosomma ia dimusum. Alai au madok tuhamu, holong marohamu dimusumuna. Tangyako kamu ma akka napa buru-buru hamu. Asa tunggawe anak niamamuna nadi banua gijangi hamu. Ai dipabicar do mataniari, ai dipabicar do mataniarina, tuaka parroha na jahat nang tunabonar. Di parodo udan, tu parroha na tigor nang tu nageduk. Ai molo holong rohamuna, hola diaka na makaholongi hamu, dia ma upamuna, gari akka si jalobeu, da songonido dibahen. Dia do hasurungan muna, molo denggan hatamuna, holan tu akka dongam muna, gari akka si pelebegu, da songonido dibahen. Ipe ikko sundeng gaddo rohamuna, songon amamuna di banua gijang nasun dengan rohai. Ipe ikko sundeng gaddo rohamuna, songon amamuna di banua gijang nasun dengan rohai. Ido sahak ni turpukta di parsaurata, di partangyang, di parmingguota, di mingguta sadarion. 5 minggu seksagesima na mangigil tema manang topik makaholongi musuh. Iya, di hamua manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, asadung mula kita sian bagas joroon besutung gabiaro kita na masih pastapan. Oke. Sutungaruk kita nagabi marniang ni roha dijo hepeng mijo nitarupani apedang ulu mangaleon percuma do merminggu ho ijamitai padita sirai nakanengan ikot congonido. Mularong 2 baju-baju leho seda mana mularong na mersidir tuho ate nama lehon nang baju-baju. Jika ada yang meminta bajumu berikan jugalah jubahmu. Edo.
Ya asa unang gabi kebablasa kita mangatusi turpuhon, ikom manakdo, ikom mardonga bisu do, ikom mardongan hatauo do, asa tuk takas jala tadi. Ha kristenota pada dauta di debata para siroha, asa gabe jolma para siroha hita, asa gabe jolma sileu tua hita, asa gabe jolma sibuah lasneroha hita, manang nadi dia pehita mian, manang nadi dia pehita mangula dohok mangulon, manang nadi dia pehita patu bahon akasi patu bota, marhite-hite pikiran hata anak pabahenan, totong saurdot, sian sude akka uno ngingoluta. Iko saurdo doho sude akaparange nang pangalaho ni ngoluta. Ikon hobar tu astuan ni sakap ni debata dina manodo doho mamilit tita. Gawe anak konna, gawe sisianna, asa unang sarupa jala saroba kita doho portibion. Ipe molonung mula kita sebagas joroon, iko betul-betul do tonani tahun transformasi di tahun 2025 on. Ikoloho jauhir di bagasa rohata. Ano taida majalah tajaha masih Rom 12 ayat 2. Ikon bertransformasi dohita sian ngolu na holom tu na tiur. Sian pangalaho na robi tu pangalaho na baru. Dari manusia lama menjadi manusia baru yang melakukan hal-hal yang baru, yang melakukan perbuatan-perbuatan seturut dengan kehendak, seturut dengan apa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus. Unak sarobak kamu doh portibion, nian di portibion do behita. Asa unang adong mabahin alasan, toy mamang pendita nami di portibion do behita, nita rupani. Tahu. Jiko julu di dia do hita, asa hati dak konot tajala hangulu honot tatona ni debata. Toy mamang jolma do pihita ni na atong jogon julu wahado asa gabi bui mangulahon. Memang tu jolma do di debatai. Tak tu manang naise, dang tu topa-topa na asingi. Ja memang ikom mula do mari hite-hite minggu seksagesima ikom mula do todi pardebatao ni di bagasan ngoluta jala ikot takas doi tarida jala tadi hadebatao ni debata di bagasan ngolu ni kasih sopa debata. Unang marsipaula. Jangan berkamuflase, jangan munafik di dok para hari Kamis nak kaningan. Holong na marpangaci. Itu. Iko betul-betul sian rasa roha maka holongi debata jala hataridani jol mana maka holongi debata maka holongi se jol madukan dang didok maka holongi dongan ise do jol mau akadongan dohot nasodongan una pola dohot musuh akadongan dohot nasodongan. Di hamua manami doho ina nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Maoldo mangihuto Yesus. Maoldo ngolu na butul-butul na marsitutu gabe si huto Yesus. Ido na sada gabe topik na mace arga. Na pinasahan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ano tajaha di jabu turpu jamita o masu do tu horong jamita duluk. Ido tahe Matius 5 sahat tu Matius 7. Ido inti pengajaran ni Yesus. Jala sada sian na tulubi dui ima jamita di bagasan mingguta sadario. Taringo tu na makaholongi musuh. Taringo tu na batuduhon selalu menghadirkan kebaikan Tuhan di tonga-tonga ni ngolu niya kasih huto Kristus. Asa memang manangisan na manghuto Kristus ikut betul-betul lo marsitutu. Bohado asa bui mengakar. Satu akar sakabona doho Kristus. Songo dia do dalan na asa gabe sakabona hita doho Kristus nung ngadileho debata bonana tu hita. Dia ma bonana nung tardidi hita tu bagasan gowarni debata ama anak doho todi parbadia. Ido banda gabe sakabona hita doho Kristus. Alai unang jopi torso hita. Daksai olah ni ay gudang dunwaeng na mga lupati nang penok tardidi. Ay gudang dunwaeng na manirpang nang penok tardidi. Ay gudang dunwaeng
Na elitali parrohaonna, doho pikiranna, doho panatapanna, bahkan haporsiaonna mulok lonong nang penok terdidi. Iko dipiaro doi. Memang jaminan sudah diberikan Allah kepada kita, tetapi jaminan ini harus dipelihara. Iko dibadimu dibudui. Budi di mahotu bagasan kuane di bata ama anak doh to di parbuat dia sai diramuti Tuhan di bata maho di habobongok mon tu bagasan harajonna ola nion rudi saliling ni lilingna alani iko mula do musitu pudi dia ma bukti pangaramotion ni debata di ngolu partodiota di ngolu padidioni ima baga-baga ni debata taringo tusudi akka asini rohana jala akka baga-baga ni debata taringo tusudi akka asini rohana ima palana takas mangalusi suku-suku ni debata marhite-hite tolu suku-suku na pinasahan ni debata marhite-hite padita tusudiak kana toras di padidion na badiay ikom mengakar do alusi tu bagasan pusu-pusu ni sudiak kaya anak kota termasuk tuhita di tiki poso-poso dalam proses pertumbuhan katehisasi maka tidak ko kaporsiao diberikan jaminan alai jaminan itu bukan barang murahan gratis doi anugerah doi tetapi bukan barang murah. Mana di paingot akamang do taminang. Di pabotoho Yesus do, di pabotoho kondisi iro. Inilah fakta yang sebenarnya. Dia ma fakta na ni ulaho ni hala Yahudi dohot akka si boto surat. Dohot akka na sa igyo mabuka Bibel, mabuka padan narobi. Di tonga-tonga ni ganup akka sinagoge nang akka pertemua pertanyaan. Di bagas joro ni Jehovah. Alai hola ditik di bagas joro ido apala talak bukui hatani debata patar jala marsaringar alai duk tudal siani songonima mula boti jala memang ima pemahaman nasida aida hola pada narobi do na dipahami nasida jala songonima ai ido di pada narobi ido bandagabe hataon dibuhai dohot di boto hamudo mata abulni mata ganti mata tangan ganti tangan molo mardosa tanganmu siabuni lehumma tanganmu habirang asa diputekon molo mardosa si majujungmi laos rahutom matu bagas tutali jala dabuhom matu bagasan air yang ada pemberatnya imangku pemahaman di padaru hukum panguhumon, uhum manibangi, dohok menjadi barometer. Ido ako pada naru jala ido na hinanguluhon ni ala Yahudi. Ido ba nagabi di uhal saotik. Dang nagabi nang mabdok mula mahita tungulu pada narubi. Alai ikonadong do pada narubi asarok suhata, asarok tadata, asarok panibangyota. Di ida ma di pada naib baru haro di pada naib baru marhite-hite Yesus Kristus hawlogi mamusum ido ka uja solat na di bagi kamu do hata nama dok mata 20 mata ipon 20 ipon alayaw madok unang alo hamu na jahat unang alo hamu na jahat molo arong nama masta hurumu siya mumi tarehom ma nang hurumu siap birang doho satorus na arong opak manang na 5 statement yang dimungkinkan bisa membingungkan kita sahat tuna parhatan mularong na mangidoho mardalan sapal oloy may mana 2 pal molo adong na madjalo dibigi lehom mana mangido tuho unang tudali nanaeng mersali tuho hado lapatan ni akamang doho tawinang ay memang ngulu ni ala Yahudi ujui yang memang benar-benar masih mewarnai pikiran orang-orang pada masa termasuk murid-murid Yesus memang seperti itulah si soli-soli nuangon arong do pedihita si soli-soli si arong do peke kuleo tuho asai leo kutu eu tu pahi au sa tu pahi ho
Nuang di zaman modern na pali di dari perkotaan dia tu ngarung pilih mulu namar pesta tidak darung ben nama nurat. Aha isurati hamu do pe kenang. Mulu mar pesta hamu akatupahi bilangan ni disurati hamu do pe. Amplop nai unang magu hepeng nai di hamu mainin naka. Isurati bilangan ni tupak ni dongan nai nani udang nai. Anggo di hutan merong do pe dai. Itu namora hutama manurati surate katupahi ni ada ngapa lah olah tusi tujuan nah ala seulu du sipata neng marpesta au diudang dongan na dungi di surati mah sudia katupahi bilangan nei dung marpesta sia di dudang au itu ribuka bukui saya dia tupak inun nama sai di panak kok masaotik atarin narupane si soli burjuho asa burjuau anggo songonido da pola roh Kristus tu portibio anggo na songonido pola pikirta anggo na mia do pihita di si mangulaho na kaulau na denggan tuaka na mangulaho na denggat tuau makatahon hata na labo na bui pau burimas tuaka na bui makatahon hata na labo pau burimas tuau tuaka na mangurupiau lehonokku mapangurupion memang itu adalah bagian daripada dunia ini. Hidup menagabe di patorang Yesus nakan dina perpudi. Ayah ka parjahati pe, holong dororana tuaka donganna parjahat. Akan asosita dade bata pe kasih pelebe gui pe masih holong ado, masih tupah ado. Idu neneng dohononna. Tak pola roh tu son, anggo holani idu diulah-ulahamu. Indah Yesus, idu sasitong na bahasa sehari-hari na. Ale dia mah uno nga molotung di dok molo di pasta jol mah hurum musyamun lehom manang hurum musyabirang idu benda uruk nak yang pamuan itu poho dung mula kita senon sutung gawe masih pasta apa kamu sutung masih tudala kamu sutung masih sabana kamu doh lanak kana asing daw arti inti daripada firman Tuhan adalah pemaaf. Unang mamalocon. Ini benda huruf kain borak do. Tangarung naniang na bangi hutu Yesus. Dicabik-cabik hati. Iru tahe. Mana pitur meledak do. Arong do hata sabar, do ulaun sabar dihamu salilingo. Mana mulu di bedongamu akan hurang dengar pitur meledak do. Isi mahitaon nasi jujut pitur meledak. Isi hau, isi ho itu rinda ka. Itu isi ho rai mana? Hudade doi. Hai sa hutakku di kubo tur sudah isi gijak satu toru songon dia halaki. Itu boha ho rai mana di sonin namu sema. Itu. Dia mula rompe akka na asing nama dok aso huboto ajaran ni Yesus munai ha Kristeno ni oto loaku din masa di kalau dilempar dengan batu lempar dia balik dengan pisang ada unang setad dan indah kan lorak doi itu pemaaf artinya itu adalah pemaaf tangarung na asing unang manguhum ya karo kamu. Ay memang songonido na masa hati hai. Alin wang pigudang do songonite. Rangin wang. Baru tutu. Anggo hamu bau. Dangarong naniang. Semua amat sangat berat. Makaholongi musuh, makaholongi nasodongan, mendoakan mereka. Apalagi itu benda selektif, sangat-sangat selektif Yesus Kristus. Tuk songoni pe saya rondo, namanir penghata nang pikiran selanjutnya. Songo dia si Petrus, songo dia si Judas. Bahkan arong mamaki inong na laho. Pahusip po tu Yesus mulun usaha tu diwanu gijangi. Tu siya mumudo tu habirang me imana konin.
Ini adalah rule mode yang disampaikan Tuhan Yesus kepada kita. Manangisi nang mangihutunau ahta hidoko. Disodaho madirina, dituhuk masilang, dihutum maaw. Jibuhado asa mampu hita kamang dota minang songoni. Urok ma dibaga sa tikon anggo hola jamita ganup ari minggu no nagabi bohalta. Oras jalagabi ma. Anggo di sekolah minggu nak kaning ditoru di pembukaan nih pariu sekolah minggu apala ujak do apala gomos do hupangiru tunatorasna. Jangan biarkan hanya gereja dan guru sekolah minggu yang akan mengakarkan atau menanamkan nilai-nilai moral, nilai-nilai Kristiani di bagasa rohani kayak anakku. Anggo so apala denggad do hamu majahatani debata manang dipajaha kamu hatani debata tua kayak anak kotai. Sasitongna na menunda tangis nama hamu tua katikin neneng roh. Kalian sedang menunda mengangguk badar hamu. Manang menunda menghakimi, manang na menunda menghujat. Ditikina pasti romai. Alani ko sarobang dohita doho Kristusi. Ahado sakap ni Kristus, ahado na pinangido ni Kristus, ahado na niigil ni Kristus ya kita akamang do taminang, asa gabe partorup ni roha hita, asa gabe jolma tipe pemaaf hita, asa gabe jolma partorup ni roha, orang yang rendah hati, orang yang membuka diri. Bidang do roha taon laho majakon sude akahahurangan doho hasalani dongata popom ma di bagasar rohami unak pakaluari saleleng di bagasar rohami ikon urupani debatama ho laho pasidikoni laho pasikoponi idu banda gabi diro nakani tangiyakon gariade. Jala molo pamoho puat ya temuna dak siek bedi hilalahamu rohamuna sotung di pasahat tamu itu dongamuna tumagu do tupat dita airong do teh hapo samu padita anggo ko dohorok kudoy anggo tu sia mumidu tu habirangi netabu-tabu mi pabuhamu itu asara martangia aitona doho baga-baga nami di tu debata nang dong aku sarepe nang akaya nakokku tung nasu jadi sahat sude akka namar perdomuan tu parsorion doho tu akka si pangidon kebutuhan ni ruas ni huria na berupa akka persoalan nasi songone itu huruk nak kaning dangarung naniang borak dosa luhutna. Itu benda gabi di minggu sadario di pasahat tu hatau. Marhite-hite huriana tu hita. Ono puluari naima marulu-pulu mirjahirjak. Marlas ni roh hita marhite-hite hahiun itu hatta Yesus Kristus. Jalma hite mulai minggu nasalpu nunga di paboto hita. Septuagesima 70 hari dorang so hahiun ni Kristus. Jenu nga masuk kita tu minggu si taono ni Kristus Yesus. Iko marsi taono do hakasi huto Kristus. Iko marsi ranggu do hakasi huto Kristus. Iko betul-betul do mempergumulkan tugas mulia dan tupoksinya masing-masing. Tugas pokoknya masing-masing. Ahado ali Tuhan tugacu. Ahado ali Tuhan nagabe. Unok ngipa jowom diau. Iko sahat do hita tu siya kamang do taminang. Alani hurok nak kaning borat asa boy dirupi debata hita iko mula du hita musi tu debata iko pono-pono tadu ngolutau tu debata musi hari nak kaning na Psalm 35 ayat 7 Psalm 37 ayat 5 pasaha ma dalammu tu jahuba jala haposi ibana asa ibana paturehon akan apa sahat tu dalam tu jahuba
ibana ma na mangingaton tanoi. Menikmati hidup, merasakan hidup, dan hidup benar-benar menjadi sebuah anugerah. Saya yakin dan percaya adong dojol manuaing. Salpu ari, salpu borngin, roh manugut, saya heran aso dietongi. Semuanya berlalu begitu saja. Ale anggo hamuna, anggo hita na pungon, dang bui salpu ti partikiata. So iko jolo, marpangulao, maparkorhon, marguna, marlapatan. Gimana ngahape para soriota kamang dot taminang. Adora so 70 hari nai, ono 10 hari nai. Mana ngahape para soriota nuang. Di parwa-roa itu sudah biasa. Itu kan? Positif saja. Aino baga dohamuna ubanda gawi di parwa-roa. Sien na parwa-roa honi. Congoni mapikirata. Beh, di parwa-roa mana au? Dak pola dohonot teh. Mau lihat ma Tuhan, ubaga kau sini mana, ubah nagabe di parwa-roa au. Selesai. Dan memang kesanalah anak-anak Tuhan harus mampu dan sanggup memutus mata rantai keributan itu, mata rantai dosa itu. Iko mampu jala sanggup. Jala iko perlebas ni rohado, iko parserep ni rohado. Iko boy jala sanggup lima mamo pomi hahurangan doho halobia di dokanna. Duk pesaha matuhita na pola hujaha nak sampai 2 hari. Ipe iko sundeng gaddo rohamuna songon amamuna di benua gijang na sun denggan rohai asa songgo piamang asa taruhi riamang dohot taminang di bagasan rohat taganu mersada-sada idu banda kami kane. Mari kita pelihara firman Tuhan di dalam rumah kita masing-masing nunga sulita hedapotan almanak ngarobenya almanak siap me roma di jabu menuni dah sahak menuju jabute. Nah jahamu almanaki ganu pari asa adong guguta asa adong sinjatata supaya kita punya tameng dan kekuatan. Ai hatani debata doh guguta. Anggo pengi hepengi ba mangurupi hita mai lahu patuduhon lasne rohata. Mangurupi hita mai lahu patuduhon sobbata doh hormat tatu debata. Sude na sana adong. Hagugota hola sasadasa hatani debata do. Di sima hita mengakar supaya kita selalu berpadanan dengan Injil Kristus, supaya Filipi 20 supaya tidak hanya ketika kita berhadap-hadapan seperti ini songonda badia hita songonda badia alai nang dung tudalpe ikoni ngotot tado na pinar badia ni dewata do au alani ikko badia do au marpakuling ikko badia do au marpikiran jada ikko badia do au marparange nang marpangalaho margugo mahita kamang dot taminang di pasu-pasu dewa tama hatana tabua memula hatana itu bagas daganu mersada-sada ya mulo 7.000 anu dijabu itu radong masahala na mangapus hati-hatina unang dihalo ati kamanginang deh nah toras doa ke anakon apalagi di parkiranan ke pada musi ke urang dohot akana asing mari kita anak-anak Tuhan akana saya totong miat di bagasan hatani debata harus menjadi sumber solusi di tonga-tonga ni ganu gulmi ni ngolu martang yang mahita ali Tuhan debata jahuba amanami mauliate ma di pasah rohanami tuho didongani asine roham hami di nama jalo hatam na badiyai lahu patuduhon mangalopok tu bagasan rohanam pikiran nami songo diedo nasa sitonga parange nang pangulaw nami songon akasi hutoko na perjolo ali Tuhan nunga macay ojak iko saurdo dohami dohotto ala hodo na mamilit tami tu bagian di pamilitoni iko takas do jala tadi ido hataridaan nami songon si hutoko jala takas mali Tuhan di ngulu nami si ganupari na iko parlabok ni roha parlabas ni roha nang pe maoli huadupi hami
nangpe ikom madalani dalan namar nako tuat, ikom mengadopi ragam ni pangabati na maceborat, nasosod di jolo ni si malolong nami, alay molo ikonido nagabi hataridaan nami si huto Kristus kami, urupi mahamili Tuhan, asa talupa mi mangulahotsa, asa unang rungkang kami, asa unang tanggal ngulu nami, ngulu partodyon nami, asi maroham di hamili Tuhan, gugu jala sosoddo di jolo ni si malolong nami, ragam ni aka hamaulonik, alani i pargugui jala parsahalai ma hami saluhuna. Pasu-pasu mahuriam nasa totong makkanunuton padimun ngulu partoddirno iruas nuhuriam marhite sudi ragam ni akka pakobasion di bagasan nasa mingguon, partangyangan, parsermonan, parpunguan akakur, patanakon hatani debata, doho ragam ni akka parsaoran, tung ima ali Tuhan, nabui mangarajai roha doho pikiran nami, marhite-hite na pinaujakmu, na sinahapommu, hatam nabadiai, tu ganup bilut ni ate-ate nami, sude ruas ni huriam. Asabui hami suman, marpangalaho, marparange, marpikiran, dohot mak marpakatayo. Sadok hupasaha jala hupagonggopo kami masaluhu nai tuho ali Tuhan. Tongon diaka minggu-mingguon nunga masuk kami tu minggu-minggu sitaono ni Tuhan Yesus. Saluhu akan nahutaho kami, pataruho kami mai, patonggorho si malolong ni haporsiaw nami mai, mernida sitaonommu nama cai borati. Alani i molo tung marsitaono pehami ditikyon, daksadiyai maribakon sitaonommi. Molo pe ikod dalanan nami dalan namaol di bagasat tikyon, daksadiyai li Tuhan martibakon. Hasangapon dohot baga-baga haluaon na pinaradim di hami. Alani i pargugui mahami asa manahak kami di ganup akka parukilon dohot hamaoloni. Tu sude ruas ni huriam taiti maroha nami li Tuhan, asa gabe parroha holok kami, asa gabe partorup ni roha kami, asa masih tangyangak kami, asa masih tukolak kami sude ruas ni huriam. Nang na masih tadape, nang na so masih tadape, nang na mardongan dohok na so mardongan, di somma li Tuhan naik patuduhonon nami, ikos sudedo kami rade uduk serep ditoru ni habangsa para siami. Pasu-pasu masudi ali Tuhan, akka ruas ni huriam, natongod di bagasan parsahiton, parsahiton na renge, parsahiton naung liling, parsahiton na topu songgop, jala akka ruas ni huriam, natongon pihak di podomanna di Jabunabe, di rumah sakit, doho di akka inganan pangubation na asing, nok pinajojor ni naposom nakin. Asi maruham Tuhan, hu pasahat tami daging nang tordinasida tuho. Asa homa di Tuhan mamasu-masu pangubation, si panganon doho si inumon, parhitiammu laho mangaleho gogo, mabubu sahiti siap pamatang nasida, asa tuksoluk gogo dohot hahi pasod di pamatang na. Pasu-pasu manangali Tuhan dia karuas ni huriam, na makalason pasu-pasum, ari na denggan ari na uli, dia kaulang tahun nabi mamuk kasadarion saha tuari Sabtu tanggal 1 Maret naroon asiroham lopok tu bagasar rohana sida roha pamujio doho panobaon asa anggiat pasu-pasui gabi pasu-pasu nasida tuakana di humaliang gabi diingok nasida satok kiddo ari-ari nami di hasianganon alani i parhasiangon nami ma tiki laho pasanga poko marhite parange nang pabahenan amibi songoni nang namarulak tao di ho ripe asiroham dongani ramoti jala pasu-pasu na sida digajang ni umur parsaripeo ajari togu-togu manasa na toras manugu-nugu akayanakon nabi
Asa talup gabi tiruan na toras maradopon akayanakon na tua-tua maradopon akasuduk no poso. Asa anggiat ali Tuhan lam nal ma lam sikok ma lam tadima hatari daun ni pardebataon nami di ngulu nami si ganup ari. Atong saha di homa daging nang toddi nami. Nang dinalaho mula pe hami sebagas jorom da badiau. Pataru hami tuinganan nami ganup di bagasan suada hurang agia aha. Mangasahon anakmu martangiak kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta laos di soma pasahatota peliata tu pakta pangurupyota tu pembangunan ni huriata doho pelia dua di huriata maredehita. Satu dos podo Tuhan mi sai tong nahurang hati koran mi sotuk dope hapor seaoni dirim sambing dihaholongi ho dongan mulaus dihalupahon ho Tugata Yesus tiruan mudo naholong roh hadiau nang diho ai di sea hondo diri nai sikat dalam Tuhan mateani dan nadi alang holong rohai ai nang di tagamuduani.
mahita, martangi yang mahita, tapasaha ma piliata tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut sileho leho nadinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan nalihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajao mo di tonga-tonga ni Huriam. Doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua to ngawosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to giho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu nasiat debata mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Amin. Oras madihita saluhuna selama hari Minggu Tuhan tama nama masu-masu hita. Shalom.
Suha